Yo era solo un muchacho, el menor de mis hermanos, sin más título que el de pastor. Mientras ellos se preparaban para la guerra y los deberes del pueblo, a mí me enviaban al campo, lejos de la mirada de los hombres, pero no de la mirada de Dios. Allí, entre ovejas y cielos abiertos, aprendí a confiar. Enfrenté leones con mis manos desnudas, osos con solo mi onda. No por valentía, sino por obediencia. Mis canciones nacieron bajo la sombra de los árboles y mis oraciones fueron mi refugio. Nadie me aplaudía, nadie me miraba, pero yo sabía que Dios me escuchaba. Un día, el profeta Samuel llegó a casa. Mi padre Isaí presentó a todos mis hermanos, pero Dios no eligió a ninguno. Entonces preguntó, ¿falta alguien? Y me mandaron a llamar. Cuando llegué, Samuel me miró y supo. Sacó el cuerno de aceite y lo derramó sobre mí. El Espíritu del Señor descendió. Yo, un simple pastor, había sido escogido para ser rey de Israel. Pero después de la unción, volví al campo, porque Dios no me llamó al trono ese día. Me llamó a confiar, a esperar y a seguir siendo fiel en lo oculto. Mi padre me envió al frente de batalla solo para llevar pan y provisiones a mis hermanos. Pero al llegar, escuché a Goliat, un guerrero gigantesco, desafiar al ejército de Dios. Día tras día, insultaba a Israel y nadie se atrevía a enfrentarlo. Yo no entendía. ¿Cómo podían temer si el Señor peleaba por nosotros? Me ofrecí, no con armadura, sino con fe. Saúl me miró incrédulo, pero no desistí. Tomé 5 piedras del arroyo, mi honda, y caminé hacia el campo. Goliat se burló. Me llamó niño, pero no sabía que yo venía en el nombre del Dios viviente. Una sola piedra bastó. La lancé con precisión y el gigante cayó de bruces. La victoria no fue mía, fue del Señor. Ese día, Israel vio que no se necesita espada cuando Dios pelea por ti. Tras la victoria, fui llevado ante el rey Saúl. Me hizo parte de su corte. Me pidió que tocara mi arpa cuando la angustia lo atormentaba. Mis melodías aliviaban su alma. Me convertí en su escudero, en su comandante. Me dio un lugar en su casa y también la amistad de su hijo Jonatán, quien llegó a amarme como a sí mismo. Pero la fama me siguió. El pueblo cantaba, Saúl mató a 1000 y David a 10,000. Y aquellas palabras sembraron celos en el corazón del rey. Su mirada cambió. El que antes me honraba, ahora deseaba matarme. Huí más de una vez de su lanza. Aunque lo amaba como a un padre, su odio crecía cada día. Así comenzó mi vida como fugitivo. Saúl me persiguió con furia. Fui de ciudad en ciudad, de cueva en cueva. Cada lugar donde dormía podía ser el último. Y aún así, nunca levanté mi mano contra él. En una ocasión, entró en una cueva donde yo estaba escondido. Tuve la oportunidad de matarlo. Mis hombres me lo pedían, pero solo corté la orilla de su manto. Y luego le grité, mira, no soy tu enemigo. Si yo quisiera tu mal, ya estarías muerto. Saúl lloró aquel día. Me llamó hijo, pero su corazón pronto volvió a endurecerse. Continuó persiguiéndome. Aprendí entonces que el perdón es más poderoso que la venganza, y que Dios me preparaba no solo para gobernar, sino para amar incluso a quienes me hacían daño. Los días en el desierto fueron largos. Aprendí a vivir con poco, a confiar en los cielos para el pan de cada día. Se me unieron hombres endeudados, oprimidos, marginados, y con ellos formé un ejército, no de poderosos, sino de corazones leales. Vi traiciones, pero también fidelidad. Vi milagros, como cuando los enemigos me entregaban provisiones sin saberlo, o cuando Dios me libraba justo a tiempo. Cada noche, al mirar las estrellas, recordaba la promesa, tú serás rey. Aunque el trono aún parecía lejano, mi fe no menguó, porque Dios no olvida a los que Él llama. Saúl cayó en batalla contra los filisteos. También Jonatán, mi hermano del alma. La noticia me desgarró. No celebré, lloré, rasgué mis vestidos, compuse un canto fúnebre para honrarlos. Fui proclamado rey de Judá primero. 7 años después, cuando todo Israel se unió, fui ungido rey de la nación. Llevé la capital a Jerusalén y establecí mi trono. Dios había cumplido su palabra. El pastor de Belén ahora guiaba a su pueblo, pero yo sabía que el verdadero rey seguía siendo él. Con la ayuda de Dios, vencimos enemigos, expandimos nuestras fronteras y establecimos paz. Tomé la ciudad de Jerusalén, la fortifiqué y llevé el arca del pacto al centro del reino con júbilo y danzas. Dios me prometió algo más grande aún, que mi linaje duraría para siempre y que uno de mis descendientes reinaría eternamente. Quise construirle un templo, pero el Señor me dijo que no sería yo, sino mi hijo. Acepté su voluntad con alegría, porque entendí que el mayor honor era servirle, no que mi nombre brillara. Fue en tiempo de guerra, cuando los reyes iban al frente, pero yo me quedé en casa. Desde la terraza del palacio vi a una mujer hermosa. Su nombre era Betsabé. Ella era esposa de Urías, uno de mis soldados más fieles. La deseé, la tomé, y cuando supe que estaba encinta, maquillé el pecado. Llamé a Urías, intenté engañarlo, y cuando no funcionó, lo envié al frente para que muriera.
siguiera. Creí haber resuelto todo, hasta que el profeta Natán me confrontó. Me habló de un hombre rico que robó la oveja de un pobre, y cuando lo condené, me dijo, tú eres ese hombre. Me quebré, clamé a Dios con lágrimas. Escribí el Salmo 51, ten piedad de mí, oh Dios, conforme a tu misericordia. Fui perdonado, pero el precio fue alto, y desde entonces, nunca volví a ser el mismo. El pecado trajo consecuencias. Mis hijos se levantaron unos contra otros. Amnón deshonró a su hermana Tamar. Absalón, mi amado, lo mató, y luego se levantó contra mí, tomó el trono, me humilló. Tuve que huir. Descalzo, llorando, salí de Jerusalén como un fugitivo otra vez. Cuando Absalón murió, mi alma se partió. Absalón, hijo mío, quien me diera haber muerto yo en tu lugar. Fui restaurado, sí, pero con heridas profundas. Aprendí que reinar sobre un pueblo era más fácil que gobernar el propio corazón. En mi vejez, preparé lo necesario para el templo. Oro, madera, planos. Instruye a Salomón, sé fuerte y guarda los mandamientos del Señor. Antes de morir, reuní a los líderes de Israel. Les recordé las obras de Dios, su fidelidad, su pacto. No dejé un legado perfecto, pero dejé una fe viva, y así, entregué mi espíritu, no como el pastor de Belén, ni como el guerrero, ni como el rey, sino como un hombre que caminó con Dios, cayó, y fue levantado por su gracia, porque más allá de todo, fui llamado, un hombre conforme al corazón de Dios. Cuando por fin tomamos Jerusalén, supe que no solo debía ser capital política, sino espiritual. Decidí traer el arca del pacto, símbolo de la presencia de Dios, al centro del reino, pero la primera vez que intentamos moverla, lo hicimos sin reverencia. Uzá tocó el arca cuando los bueyes tropezaron y cayó muerto. El temor del Señor llenó mi corazón. Detuvimos todo. Comprendí que a Dios no se le puede manipular ni reducir a una ceremonia. 3 meses después, lo hicimos como debía ser, con sacrificios, cantos, sacerdotes. Y yo, vestido con un efod de lino, dancé con todas mis fuerzas delante del Señor. Mi esposa Mical me criticó por mostrarme como un hombre común ante el pueblo, pero le respondí, lo haré aún más vil por causa del Señor, que me escogió por encima de tu padre, porque no me avergonzaba de adorar a mi Dios. Él no solo me había dado un trono, me había dado propósito. Aunque la historia suele enfocarse en mí, no goberné solo. Dios me rodeó de hombres valientes, guerreros leales que arriesgaron su vida por el reino. Hubo uno que mató 800 hombres con su lanza, otro, Eleazar, que peleó tanto que su mano se quedó pegada a la espada, y los 3 que, cuando solo expresé un deseo de beber agua del pozo de Belén, atravesaron el campamento enemigo solo para traérmela. No la bebí, la derramé como ofrenda, porque era sangre de valientes. Estos hombres eran más que soldados, eran hermanos de batalla. Con ellos conquistamos tierras, derrotamos gigantes y establecimos justicia. Ellos me enseñaron que la verdadera fuerza de un rey no está en su corona, sino en los corazones que se ganan. A lo largo de mi vida, cuando las palabras no alcanzaban, escribía. Mis salmos fueron gritos en la noche, cánticos en la victoria, susurros en la culpa. Jehová es mi pastor, escribí cuando sentí que el mismo Dios me guiaba por valles oscuros. Crea en mí, oh Dios, un corazón limpio, nació del quebranto tras mi pecado. Alzaré mis ojos a los montes, surgió cuando me perseguían, y no sabía si vería otro amanecer. No compuse versos para impresionar a nadie, solo quería que Dios escuchara mi alma, y Él lo hizo. Mis salmos llegaron más allá de mi tiempo, porque no eran solo míos, eran para todo corazón quebrantado que necesitara recordar que Dios es refugio, escudo y salvador. En mis últimos años, cometí otro error. Ordené un censo de todo el pueblo de Israel. No porque Dios me lo pidiera, sino por orgullo, por querer saber cuán grande era el ejército bajo mi mando. Joab, mi comandante, me advirtió, pero no escuché. Cuando terminé de contar, mi corazón me condenó. Supe que había pecado. No necesitaba saber cuántos éramos. Bastaba saber quién estaba con nosotros, el Dios de los ejércitos. El Señor me dio a elegir el castigo. Preferí caer en manos de Él y no en las de los hombres. Y una peste azotó al pueblo. Vi al ángel del Señor detenerse sobre Jerusalén, con la espada desenvainada. Allí, en la era de Arauna el Jebuseo, clamé a Dios, castígame a mí, no al pueblo, ¿qué culpa tienen ellos? Compré ese terreno y ofrecí holocaustos, y Dios detuvo la plaga. Ese lugar se convertiría en el monte del templo. Una noche, cuando el reino prosperaba y mi corazón se hallaba en paz, quise construirle un templo al Señor, pero el profeta Natán vino con una palabra diferente. ¿Tú me construirás una casa? No, yo te construiré una casa a ti. Dios me prometió que de mi linaje vendría un rey eterno, que su trono no tendría fin. No lo entendí del todo entonces, pero sabía que era algo más grande que mi reinado. Esa promesa me sostuvo hasta el final, porque no se trataba solo de Salomón, ni del templo, ni de mi nombre. Se trataba del Mesías, el ungido, el Salvador. El que vendría sería hijo de David, pero también hijo de Dios. Mi trono pasaría, mi nombre se olvidaría, pero su reino no tendrá fin.